Мекеней щыщу зы унагъуэ гуэрэ зы пщэдджыжь хежаери я шыкӏэр дамыгъэкӏыу къыдэнат. Я щӏалэ цӏыкӏум шыкӏэр кӏэлъыдагъэхужщ абими ягъэкӏуащ. Щӏалэ цӏыкӏум къуажэ шыкӏэр къигъуэтщ, я шыкӏэр хигъахьэщ абими къыщыкӏуэжым гъуащэри Щӏэшхьэблэ кӏуащ. Щӏэшхьэблэхэм я къуажэ хамэ щӏалэ цӏыкӏу дэту щалъагъум къагъэувыӏэри, уэ къуэш, уэ удэнэ къуажэ, жаӏащ. Щӏалэ цӏыкӏум я къуажэм и цӏэр ищӏэтэкъым. Зым лӏо уи анэ и цӏэр къуэш, жери Бабэ жиӏащ. Уи адэ и цӏэр лӏо къуэш, жери Дотэ жиӏащ. Уи анэ лӏо щыгъыр къуэш, жери кӏэӏупхъуэ фӏыцӏэ ӏулъщ жиӏащ. Мыр дэнэ къуажэу пӏэрэ, дэнэ даурэ къэдгъуэтыну жаурэ зым жери фи шыкӏахъуэм и цӏэр лӏо къуэш, жери къеупщӏащ. Щӏалэ цӏыкӏум я шыкӏахъуэм и цӏэр ищӏэти ар щыжиӏэм, а, мыр Мекенейщ, жари щӏалэ цӏыкӏур я къуажэм яшэжащ.